Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand, au uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafala lalolangi o mafuta mai le mamalo Samoa. Tae au manino, tae au tato ali tae au matangofia le asolua Februari, se funu male malu lua felua lima, faaftai tele ile atua ila upule faasoifua, wala fa imai le nei tae au fou, faafetai foʻi le soifua tuluʻi ae maise le malosi ma fai ona faatino ai fai vamatiu te masani ai le mamalua Samoa ia so taʻitasi le agaga faaloalo e faafeloaʻi atu i susuga i auauna tofi a le atua i so o se fatatapuaʻi lau susuga i le faafeagaiga le maoti Samoa viiga o le atua Reverend Esau Asora aviena le anā ma le faletua iā o pulasi susunga i le toe ino le ekalesia la mo sa toe fuataina Reverend Tele tausaga ma le faletua iā matauaina pinono. Pasta visita felava iā mosa ma le faletua iā vaetama soalii. Pasta faatini matulino Samoa ma le faletua. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua iā fai upu. Reverend awatama tafaiono ma le faletua iā Katenari. Tina malolo manu malo iā Julia Moli. Sunga le epikopo ia Sianava te vita kiwa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Pasta ainu umuri anga avi isava inaya ma le faletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo. Reverend muli anga telesoti ma le faletua ia Potofau. Pasta ia Kopolama ma le faletua ia Ainga.
Pastor Tole Foraniko, Pastor Moana Tulolo Kapiteni Polo Kaivao mal falitua ia petala pa ia o ainga matama o tama fo i ma ainga le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a ainga i tai ma le va au fonoti ma i se ni tapua inga se tātou motu mai sa e asua ma le vai fanua fufo ma ai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sa e lua le afifio fa atu to fa le ula lau na mtasi ma upu ya te o le motsa talo fa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo le nei tai au fōu la wafionga le tuia ana tui male ali whano vale to a so alau vi le lua malo masiofo. Mai se le afionga le tai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fō mai o tu la fono, fō mai o polkiki, ai o fō mai fō i o tamau a inga. Tai o vaenga wha au whai pui ai a tau o tangata Samoa, lau si sunga tu le epa au e lua fatia lofa nupe soli ai lolo fia nganu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele Maria Lenga oi male falitua ia Chilen, good morning. Professor Tofa Manino ai ole fo mai o tamau a inga. Fionga le komito mau o le kalesia meta tisi. Le faila unga wha maoni o le tala le lei. Faia o ngasini o le University Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu wut salele. Tutolo wa amale falitua ia Rosemary, malo le tautua atunu. Whaasala uta le ainga sātun mafono mane maleifua mai nei tai au fau. La wafionga ili sao le ota suatele. La wafionga fo ifui maono manu seni tūwhele male falitua ia sua Vivian Bifem tūwhele. Superhero tatou pokalame la wafionga ili ali faipule. Tō whaale ala ili pule, fe pule ai. Matafeo te puola tu au pepe le ala li manua le ala le au loto rimoni a yafi ma le falitua i a Sharon. Professor le soifua malolo ina Dr. Leusa to le fua tu paisa mautake na seri ma le falitua malo tautu ato nuu. Tato sponsor mai hawa ile a fionga ia lilo fotu wa manu ma le falitua i a Baby Fretten ma le no fua alo good morning. Fionga ia vui niko la wofo malfaltua ia Molly mal no falo i sini au se talia malo soifua manuia good morning Molly. Fionga ia Felice Fiuseni o tautolo malfaltua ia Maria mal no falo i sini au se talia good morning Maria. Pa manuia le tuol pisinisi. Le malu malfaltua ia fafango le ala misa mal no falo mai melpone Australia good morning. Sunga ia tupa ia lewai lilingi mau moana anu mali falitua ia Marina mali no fualo good morning Marina. Ma lor soifua manuia i leo sina sio tātou watu nuu le nei tai au fōu mali maleifua mai. Tuira e pawhai ai mali falitua ia maunga mu seu manu matamua whaali a mali tausi ia Sinta lofi pole patu uma Vienna. Na nai whau mui na o le ana le tupfia mali falitua ia moana anu ma lor soifua manuia. Ta lofa telesia se kola siti katoo. Ao lele matapula se umalo foreti funga se umalo. Po a mai olti na matua. Aso vale fa alava au tio inu ese Paula Banks fa aso tusa fa e fili pepe si itia epa. Le sina le avai Maria a kiau tuala Maria Blakelock. Ngalu afisau fo i malulota matangi vila wano. Longo i pule peleti to iloa le ifi fa ai ufa amau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Pea fo ile tina matua ia Rosalia mo popo mila good morning Rosalia. Fei leu telesia sane le afoa. Ma lo lava le soifua manuia ia te o tautina matua tato pokalame. Ma lo tapua iwa asili ifiti fulisia inu e tele ili fa aso o tau mamata. Nga fo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whalitua. Sunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua alo good morning to alima. Te o sane le tunai ma le whalitua ia to o matanga luvao le ota. Te o, ia popa tali umai le lua whai ngamalanga wha manuia le atua pe a whai o lua iai pe i Samoa. Manusina Stefano ma le tole e fua ma le whalitua ia matai ati o sa wha atonu ni umata good morning. Se wā muli tui poloa ma whalitua ia to o amatai o papoli i Paulo Ioane ma akenese. Le ifi Ioane te umatawanga upu atua. Tawanga ma le whalitua ia sunema. Moe malo tani elu tito marua timu. Whalitangoa i Farani Swan ma whiau taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina.
lolo matauama pauli ului ma le faletua ia ngā fosifulu pali tele mo angu tuti apuna olo tango ma le faletua fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa tuala tau uma le lua ale sio muripola silia la e o kene ma le faletua ia le lovi Burgess ma tautia sa ngala apelu se aso m Celestina tu au pepe Josefa Setema ma koleti sione haitang tau e tia taafu asu o maroini good morning roini su a pentito po a mai o ta mama tua RJS TV upati le lominga vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vite Smith tau fa iula me King ile au pepe lome fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane tupa i o le vaililingi fa salafa tapua i kuka le faletua ma le ai ngali i mau salafa good morning ona sa itu fa anatu eti mau lalo praises langi ayeng Selina aling na hio kol kita tuala Maria Sione Tusa onsi fa alongolele Veronica Asamiu pero Petronia Salele good morning Molipola Mose ma Maria Ulai fono i moana langa aia pele sauma good morning fetalainga le falefitu to fa lapa kolisi leota ma le faletua to sulusulu ngau ngā tau ngau ngā to sulusulu ngau ngā tau mati elibe ma le faletua ia faaumo good morning faaumo Lucy Pautalo se walunga ma maliu mai tau a feseli amitua na i malisi tupuola peranise anau ma le faletua le vave ma Monica Pale Smith good morning Afa Malao Brown, vaya ma Janet Langshu, a matafai a Vito Yosefo ma Susana. Misala au ma situila, good morning situila. Moto sangele toi tuma Anastasia Piwiwa. Lofi posi a moa pe lua ma Rosita. Robert Peterson, faumuina po wesitangi ilima Madania. Niu marika umebalo ia. Paso i murivai ma le tausi. Talenga ia le fau watu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Leiben. Joseph Meafua Matina, fautua lele Yosia Savilla ma Jenny. Fatia lofa good morning, vaina lepa Kay Jelson Kuka, lo fionga unasa vaina lepa Kay Jelson Kuka mal faltua. Mai woti, faumuina se fosione mal faltua ya Alabama. Mika Molipola mal faltua ya Filomena. Nga eolo Tony Taleni mal faltua good morning, Papa Sama. Lupesoli ai farupenga mal faltua ya Tile. Masoe lolo ane misa malfaltua ia oli. Fau muina le alali au waa malfaltua ia lita. Talenga le falifitu ia le muawane e mia maltausi ia lei. Tofi lau malfalitua. Le au anae malfalitua ia lina tiuli. Fasavanu liu malfalitua ia faalongo felila. Tuu le au talili. Good morning sua filikari malfalitua ia uli tavai. Na mula ulu malfaltua ia taua ale toa pelepesite tamasone fiti saifeloi tuila epa taputoa ia feta good morning le ata awelua tavale fale tui au mua pita le au tutu manu leleua ele tise manu leleua luku chimi ia mise fo Italia o pule loto mautu ua ma lol soifua manuia olo manu usini malefaletua tuein so alo tia manuia lava ngaluenga le neitai au se mato e kalesia katoliko. Talainga le falefitu liu ngatali tau fai le taulangi Ropeti Stewart tole foa. Ma lor soifua manuia. Talainga le taulau niu ya onofia na umama na ia male fionga ya sula Daisy male nofua halo. Ma lor soifua manuia Elisabeta. Manuia lava ngaluengo le neitai au. Tapua inga le fionga le sao ya tau manu pepe sopo tafea mali itonga tuki. Male faletua ya peka paka tonga tuki. Ma lor soifua manuia lau fionga sao malfaltua. Lau fetalainga sa mau le atinga ngai ono soli tamali iti mani sa mau my best. Ai meise le tausi au le ia mana ia male ai ngali good morning. Ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fau mai le atua. Fa manuia le atua i fai mamatu ton nei aso sa mau. Fa manuia fo i le atua le pisinisi. Lo tautua ina isi o tatou tofi fa pelepele o Samoa. Le ala fa mai nei tai au le mano le atunu lunga o apio folinga e me se fo i lunga o tatou YouTube ia fa ma lord soifua manuia le nei tai au fo ia inisi o nai ainga o ala fa mai fa anoanga ona o le fai ngā malanga le maliu maleoti wa fe ai fo i nei ainga ia fa manuia atu le atua ia te otou uma ma wapea le
finangalo lelei ia wato ya so nai ai ngai lungo nei fonga ele ma ia sanga fa ma fana fana ina ile atua o tau finangalo fa vau ona o le to ese aio o e pele ma e ia mes fo i ai nga wo mai masani ma tau apia fo linga fa ma lo lava tu si mai nei tai a fo ia te o tau uma tau whaaura mai ai tātou api nei tai au ia ai olevi inga leo le atua. Mori atua i fo i alo whaanga. Tātou wheiloa i ai nei tai au mātango fie. Le aso lona sifuru ma le valo sa valinga ili nei masina tau amata. Masina lona luo ni nei tau sanga fau. Le ala ua mafuta mai a le malu a pelu Ioane good morning. Pea fo i tā ese etuale ma lo lava soifua maua. Nei tai au fo Filomena Mulipola. Ma lo soifua manuia i lo fionga il faltua fa tain ma futa mai. TK Mulipola, good morning. Ma lo lava soifua maua Edward Fasi, good morning. Pea fo i a Mosa Toso ma lo soifua manuia Singfred and Colette Jank. Ma lo soifua maua le nei tai au fo fitalenga ia ngafo pula sa lua telemos. Ia fa manuia le atua i whaiva matiu te nei aso fa tain mafuta mai Doreen Misa. Mafuta mai au kilani New Zealand manuia lo waso. Ta mamalo lo man malo ia muni anga tele soti fa tain mafuta mai. Manuia le aso mafuta mai au kilani New Zealand. Angela Masoe, good morning. Alo soifua maua. Epa va ai moli. Ia fa manuia le atua i lo waso. Tausili oto, good morning. Ma lo soifua manuia se la tupu Filippo. Ia malo soifua maua nei tai au mo ke sita loto mau good morning manuia lo tai au ama se manaia malo ama se manaia malo lava soifua manuia le nei tai au fo tui vai fale good morning manuia lo waso lo fitulona malo soifua manuia fa pe fo i liu good morning mafuta mai America Samoa. Atina e tu vao. Atina e tu vao. Good morning ma lo soifua manuia lo waso. Anga lelei suenki good morning manuia lo waso fa pe fo ile fionga ia fui maono na oia. Tofua e o foia fui maono good morning ma futa mai melepone ma lo soifua manuia lo waso. Misi te alifosio, manuia lava nei tai au te wila Mexic, ma lo soifua manuia, pea fo itu ia lamu le mafuta mai, ma lo soifua maua amata fai o sefo avito, good morning, manuia lo waso, levi inga leo le atua tātou te wheresipi ai, nei tai au fo, good morning, Paulo Tofae.
Loas fulu ma le valo minute, ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia e whakasa mai me Android. Tata inga le sunga fo I le whawhi auto ina, ma lo le a Simeona whapea fo I whiltua ia alofa. Ma le mawalunga le kalesia e whakasa ma lo le soifua manuia, ia Josia le au le mafuta mai, whapea fo isa Samoa, mafuta mai au kilani New Zealand, to a mataio mafuta mai Queensland, ma lo lava ia te o taule, wa ma losi tato po kalame nei tai au fau, o whanongo longo ile. Po kalame le sia li ina le asonafi. Sa ia ile tamaitai pale mia, o le mele le wa maua nei le lango lango ale fasa. O isi e lango te mai tai pale mia, ia o isi makua I sa I lava I le fionga te mai tai pale mia. E longo fia ala ia tangata ia e lango te mai tai pale mia. Tangata le leina, tangata moni nai, e alolofa moni, mo se manuia mo Samoa. A tangata ia e o e lango ia lauli, e kukusa uma mala auli kala pepelo. E o a isi kanga ka pelo e lango isi pelo. Whaanongolongo atu lai le sai. Ua le taunu uma mea sa fola ina. Ia o a mea nga fola. Ni me mangu ia I Samoa mea ia nga fola. Ni hai ia ma se meta se wha taunu uina o nā mea. Ua fo inga al pepelo, le mea le nga fola inga ia kumalo mai ai. Ia. Nga le milio nga lava le kau wha tofisia. Ai wa uma ona saunoa le fionga le profesa. O le tō whamanino, puso o makua poko au poko, ngā kamaiai poko. Ia a o le profesa foi o le tamao a inga. I le mawhaina whaile a mea I tonu ia Samoa, a whaim whaatino. Nungo winga I whamimiki mai isi vae ngā tupe o isi amatanga luenga. E tau whaatino ai le miliona lea, ia a lea na sao. Matua sao saunoanga o le fionga I le profesa. O le tō whamanino, a o le fō mai fō I o le tamau ahinga. E renga kau suengi kupe whai le milionga, kau au mai isi vae ngā tupe o isi matanga luenga. Ia lea na sao le lei, lava le saunoanga le. Lea lai mafuai o na whai. A se mea whaapea ua whai ua kele ni hai. La lama na sao le leil whaasoa ina o tamau a inga I le fionga tai sili. Ia ma le tūla I mai a le maenga whai pui ia taua tangata. Ia al taimine. Ia lea lama o le a umai le I atoa lama ni tai 5 miliona ua tauna 5 miliona. 5 miliona loa I le muli ma pei o le e pei o le lato tautinonga sa whai tangata tai tausanga matu ina atu le miliona. Pule o tau le whaonga ina le miliona. Tau te le tau fesili mai I le malo. Ia o whiala o ia. Ia le whakua o maako le miliona mua a le awhio anga o le I tu malo le pā. Ia a o whiala isi miliona e kōlu o isi tausanga e tonu. O le mea la lea I kake aka ai I le kau whaasese lea whai ngei e lango la au lima sanga whai ai fuata mai tai pale mia o ki hofo. Ki hofo fo ingei ka ngaka pe ala ko le whakaango whiwheli uai. Te a whai o la tau lea la asanga sai atu iai ai lea ise te angasana. La lava sa le leile saunoanga tamai tai pale mia ia e. Alu la uli e tali o na molianga o lana sori ngātou la fono. Ai, o mai pia o tau ia e tātou o e whail malo ma wha umal tātou. Ia ua le ma whai lava le nanana le fia i. Le whai ungal tamai tai pāle mia ma tūla I mai ai loa le whearwhani a le whai mai ele o malepe. Ia e wha malo lava I a tātou ia si a tātou ia HRPP lango. Ia I fo isi lango e.
kau faa le fo ia la ko ia lango ke le kau kala ai le ngi kupe ia e mana ia lava lango ia manga ioi fa i lole le fia il pati ia e ala le tutu mai o lo au tato sa ili ngase le ia le fo i wa ave tu la fono le vai ba la to me le bingao o lo fa ia tono le mamalo le tonu o ma le sila ato le mamalo le tonu ki nganga ma le pe fa me ye lo ma le ia le fo i wa alu tu pe le HRPP ave ai le mata upu tono le fa masinonga ina ia au mai se talis na ilo le nofo ai pe o le HRPP ma tilo ai nei soli ngā tū la fono e fai ma pe fo li ngā mai ai wa lango atu fo i malato ia le soli ngā tū la fono le ai fai ai au ngā ia le fa ma ite le HRPP le fionga tai sili fa pea ia nei le fionga fo i sui tai ia la uofo fai lau tusi fo ia ale le pule ia mali i matamaitai o fai pule uma le HRPP e hao ngā le la tau wha ma ite i mea le lei a wai au ngā mo le lumanai i le e hao ngā mo le lumanai a fai fo i tūla i mai i a whanau ia mai se fo i ia le au talavou o lo o tilo ia awana i toi tupuni mea whapea nei i to tonu o le tātou mālo taulavo na savavali uma le tū la fono ai mai se le whaavai whatatia tātou te savavali whaatasi ai ia ai whamanui atu le atua i se tātou au lango uma lava le HRPP mālo lava ia te o tau le lango mālosi ia me se fo i ia tātou maftanga lea i Brisbane ia lau fionga i faltua a Brenda Mawingoa ia se i sautole a foa malan telefoni le ia i tau whaasisilanga ia o na whaasisilalo ia atu leo tau whaasisilanga me se fo i lau whetalainga i whalifitu lapa kolisi leota leo ali tai fono malo lava le ona sa wha malo ngā lue malosi ia te o tau ia me se fo i le whaafonga mai New Zealand i le main supporters HRPP New Zealand ia whaapea fo i le Blue Heart tupu mai e olo o iai ia whaamanuia fo i le atua ia me se fo i ia tama i mafutanga e tolu o Melbourne ia whaamanuia le atua ia mawai o tauni loto le lei fina ngalo le lei lango ai e le ifisia ngai lango ai ai le fealfat i le lea roka ngaka ia i longa ai ngai lango longa mama longi ia me se lava mātou nei Amerika ma sini nei nga wa pe o tato litio ia tato litio ia o ima o lalolangi le tu mai o la tu ao fesosoani le HRPP e hala mai tato po kalaminei mai kala stete i New Zealand le fionga fo ile au nga whaapai o nei po kalame lau whetalainga tio inu ese Paula Pads tina matua ia whaasutusa whaapea foi ia le uso ia Maria ia ma o tau uma o lango mai kalaistete whamalo le tapuai malo foi le ngalei le fionga tai sili ia ai mese ia Wellington foi nei iso tato pa angai Wellington po le fionga foi le sunga ile epikopo ia Sianava te vita kio Sianava ia malfaltua ia Jacinta ia whapea foi ia fionga ia pali tele malfaltua ia ma Elisabetta Masli mea manisi to tele o tau lango mai maota Samoa e mai Wellington ia whamani atu le atua ia te o tau me se foi nisi o tātou to tele o tātou e lango mai i Aukilani New Zealand ia whamani le atua Willoughby Smith pea foi ia tina ia Rosalia Mupopo Mila le fionga fo ia tuala Maria Blakelock ia malito tele ia tama ia su apentito to tele fo i o to le maua mai lo mafau to suafa
ia a o loo tau lango mai i le Port Kalame le Maoti Samoa vi ingo le tua me se fo i le fionga ia fatia lofa po vi fatia lofa mal fretua ia se iuli fale ula fatia lofa lango mai i Wellington e New Zealand fa aftai lango mai tato Port Kalame ia ai me se fo i o Amerika i le lominga ia fa aftai lango mai dei Port Kalame ia fa pe fo i a Bretonia Salele ia mato tele le Alaska i le tina matua ia se umalo fereti funga fa pe fo i le tina ia Moana tui mesina ta wa sui le ia Moana e keloma pe ona masania ia le ia fa malo lava ia manisi o to uma Hawaii le fionga ia lilo foto wa manu mal faltua ia baby fretted fa tai tele lava ia te o to lango mai manisi o to wale o maua ile o mafaufau fa tai tele lango mai tato Port Kalame e ala ile fa tu peina o tato Port Kalame i so o se vaenga ia mo bia mai ile sosoani le HRPP i Samoa malo fa tai tawala mai nei le to anga le ia matuina to sa o fo i Samoa ia me se ia Melepone i le faltua ia aso vale fa ala maa fa pe fo ia a tafu asu amaroini o lango mai Melepone ia titia sau pelo ma fa pe fo ia Anastasia moto sa ngele to tele fo tato mai Melepone lango sa o mai nei tato Port Kalame fa aftaile anga le mai tato Port Kalame ia pe fo faltua ia Filomena Molipola ia vi ia lava le atua ona o tau le fionga ia le manu mal faltua ia fafangu le ala misa fa aftaile lango mai Melepone ia manisi o tau fa malulu atu pe afai wa misi atea u ia pe fo ia unasa vaina lepa ke Charlton Kuka mal faltua to tele fo o to wala a to no lava e sabu lava ma to fa leo atu o to wanga le ia ma to swafa ia bese ia South Australia a Western Australia ia nganga e olo toni taleni mal faltua pe fo ia le fau va tu nga seata mal faltua ia lisa sole malebe le au lebe ia malo fa taitele ia te oto ia me se fo ile tina ia Elisabetta Maria le ngoi ia fa taila va ia te oto na to te mafuta mai to lango mai tato ia fa nga solo mai le Brisbane ile a fionga ia to sulu nga tau mati eleve ma fa au ia fa pe fo ia nisi oto uma le o maua mai la o a haitang ia fa pe foi ia le tama ia Lucy Pautala se walunga mamali mai se one haitang mahalo lava ia te oto uma ia to titi lava ato mai oto uma ile mai tau fa tai lava ia te oto e bis foi il faltua ia to a matayo e luana lango mai mota to e lango o ile e le lato maftanga ia toa ia ue te popole ia alu pe oe fa a maupopo mai le tau maftanga ia nei tira ia ta se ma le ngoi ia ma o tau uma ia e ue te popole mai oe tato o a tato ofisa nei ia o le to te le lava ia tato e lo fati ia te o tina i lo tau fai mai pe fo i afa mala o brown ia fa aftai te o tau uma lava te wanga le lei mai ia fa pea foi ia tu au pepe i o se fa se tema ma koleti ia ba o tau uma lava mai ina i Queensland tau manga lei mai tato Port Kalame nei ia ai me se la ia sini nei to tele matou il nofo i nei sini le ami sini HRPP ia fa aftai te o tau uma ia ai fa mani atu le atua ia te oto le fo ima fa tu mo atu me fa nga ina ona o to wanga le lei i le lango ina o le ami o tonu
o loo tapenaina ma finauina le fionga taʻitaʻisili ia e mese le vaega fai e puipuia ia taua tagata Samoa. Ai o le viiga lea o le atua i mo le atua ia lo faaga i le tautaumia i le falaefu ma le a pulupulusia o tofaga o le mamalu o le atunuu. Tamā tinā o uso matuagane ma i se lava na i fanau pele tauia ina ia agalelei le atua i so o se maota so o se laoa maota gasegase o loo tausi ai le soifua gasegase lago maluina i le atua o tou taʻotoga tigā le soifua matua ona i tamā ma tinā ua o vatu ma le 7 tausaga le soifua ia faamanuia le atua maua le fiafia mai le alii se lava se o toagane o loo mafitia i gasegase o le tino te alofa tele mo oe tina ia se umalofa re te funga ia faamanuia atu le atua ia te o tina ia inisi mea ua le o ato atoa le malo se o le tino pa ia atu aoaga lelei o le atua ma e faamalōlōina ia me se foʻi le afioga ia suʻa filikari o lea na ou faalogo na paʻū le latou liga ma le isumu ia faamanuia atu le atua suʻa ia ua foʻi e kele o koe lo ikiki ua matutua foʻi tou soifua ia e tau lava ona o tou foʻi lea faitete itete ia tou galuega uma e fai ia e viia le atua i le lagolago malosi o tatou HRPP so o se mafutaga New Zealand Ausitalia Kuigiselani me le pone masini faapea foʻi lagolago mai o tatou paaga o e mai Amerika Hawaii Alaska so se mea faamanuia atu le atua le viiga lea o le atua mo le atua ai o matou alofaaga mo le tautaumia le falaefu ma le apupulusia o taupaga mai se le soifua matua le mamalo le atunuu ia ma outou ma lava lagolago o le HRPP ma ua pe tatou le fealofani ia ma tatou faamalolosi ia ua le o toe umi foʻi nei tausaga ia aulia le tausaga fou pese lea tapenaina mo outou uma. Etonia o au atoa
Toe se fulu minute ona tale o le itu lai valu I sini au se talia. Fa malo lava ia olo fa angana mo o tou o e olo mafatia pe ngase o le tino. Ia e mei se fo I soifua matua o nai tamama tina matua. E maua lofa atua I fo I le ngaluenga fitale au langolango o Mount Samoa vi ingo le atua HRPP. Ia e mei se fo I maftanga taitasi mai au kilani fa pia fo I Melpone. Wellington, Queenselani, ia mai se lava tātou uma whapea fo'i ma Amerika. O lea o te baba ai atu I le komeni umi lava lea sa. E halunga ia muli anga telesoti, Ba ia keleng ia o kupe maska kupe. Leo ke vai ia kupe uma ngala e manguia. Ia lo fatu mo o lua matua. Ia ai le wa mafuta mai le fionga I le tapa fasina ia to le foa. Le nganga fa alo e fa feloa I la wa fionga le tu ia ana ave au malanga. Ta ma fa sau le tu malo o le na tu ina tu ia o tonu mai pea. Fa ululu ngole ai nga malo si van fo I la utalenga la ulu o tau lau niu. Ia basically Presidente o le Kalesia Katoliko sa boy ruti hion malole so I fo manuia le nei tai au foto le fo. Ia maro for so I fo ma le langi ma ni fita ma tango fie ai le fatua fo I se upo ba fo le fa fon anga ma maro le tunu ta mam tina ma tu so mutu fa fine keliso mo perno fa tu lo le fio nga pa ia nei tai au ai nu fa sta Yesu le nga ai nu tai au nei ala fia mai foi ma fau foi fa tai le tua lo na lo fam lo na ngale ya o fano foi mo e ta o te ma no ya sot e o no po fui na le nu o te mana o me le lo te tua oi ele o ko nga manga ola nga le fa sa me ku spa ia a manga o le ke manga o ila nga le ke ba ia e fai mai e kala are ko bengi le a sitinasi nga I to ina malolo e iwa se la wafe e ropa lai ko kongole o lang kuskupe o le ka wa ai se ka nga ka fo ile ave ia ia nga kongo ale ele fa pia la o fa pia mo mana o fo ile le pe o le mana o le fa me el tus pa ia a wate mana o le ai la a le o fa mangu yanga me ia mata dio me na fina le wate nga ro tanga ta fa ta ula to me to tino fa pe o te a wale te mana fa penao o le tana maro lo to ina tamai e mana malama o mena o me tau fase e o nai mana o fula o me tau fase e tati e pe me na lo matua ia e malo to le fo ta wa tanua yo no tato tai ia ai manuia le malu tai au to le fo fa ftai lava in mo nei fita matango fie le fa mai fo yo tato tamam tina me fo yo som tu fa fine fie tato te fitu fa Ila nganga o le tua I lea tai au, ma le tai au, whawado fusina teimi tātou te whaasoa ai, e ala I rungo o nei meo po kalame, tātou ana mai aina pēr le nganga o le tua I whapena fo I ana ia ana mai aina I tātou. Laso la ne, laso sumal varu masina, lua fe, lua sumal lima, la whapena fo I ana whaamawina I foni nei maru whale nganga I rungo o penga tu whailangi, a wā fo tātou savaringa I le ala o le whaamoe moe, me le o te toi o whalo whātu le whio le nganga pa ia le nei tai au le malei fua mai le soi fua maua ma le langi maina e ia te o tou le alofa tu noa ma le manuia ma le tuaro tātou ta mā a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tātou o li I ma lo tātou whaola o le tātou tu sfai taula ma nei tai au ma mani tu si Isaia nona mtau pe lua fai tauina le iwa whangata masuma tasi wha mole aindu wala fo tu ina le tangata nu wa fa maulalo fo I le ali e te le wha amangalo ina fo I lātou. Aluia I tonu o le papa. Ina ia lafi ai I le ele. Ona o le mata uti o le ali I malona mamalu sili sili. E wha amawalalo ina mata wha asia o tangata anu. E wha amawalalo ina fo I le wha amawalunga o ali. Na o le ali I lava e vi ia I le aso. Ia whamangia le tua I le whongaina o nana whionga pa ia I le nei tai au. O le upu lea le tua mo I tātou mo mai le whaipasuma I tasi wala patai mai ai
whapena o na whaima tātou taiala mo nei tai au le tātou maru whalenganga. E whamaulalloina mata o le tangata whamaualunga. E whamaulalloina fo'i le whamaualunga o tangata. E whamaulalloina mata o le tangata whamaualunga. E whamaulallo fo'i le whamaualunga o tangata. E tele o tātou te loa, e tele nei loa le whamaualunga o tangata i o rātou mata. E te loa tuā le fia tangata o le tangata ma le whamaualunga, ma le fia sau i lalo. A whai mai le tātou taiala ni tai au, e whamaualalo ina mata o le tangata whamaualunga. Ia, tofu a tātou ma mata. Tasi alo vai atu i fōringa o le tangata whamaualunga mo na mata whamaualunga. A whai mai, e whamaualalo ina fo'i le whamaualunga o tangata. Mana ia ta iala mo i tātou, le upu mai i le lii, whātontonu o i tātou, whamanatu e fōri tātou samaringa. O le whesiri la, aisia e whaingatā ai o na whātou ese le tangata, pea umona ia whaia se mesese. Te leo i tātou te whaia mesese ma le tātou loa ma le mautinoa. Au nisi fo i whai ma le lei loa, whapea ia i o lai sao a le loa se se. Lele mai le whesiri mo i tātou ta māmatina. E se ala mea whaingatā le tangata pea umona ia whaia se mesese. Tātou te loa ni tangata mire lei, ma le whai mele lei, nā le punou lava i lalo ma le loto ti ngā. Ai se aile ma whai ana whaapea atu tangata wa se, wa ausala mo i lau mea wa whai, ma whaapea atu, i whaamangalo mailo se se. Ai se aile whaingatai una whai lea tūlanga. A tono le whesiri i tātou te whaalongo ai pēa, o mōmori ina mai leo whenrenga to tofi e lea tua, e au ngā fo i le tātou toi whaasoa ai. Ia mawhai eo na ola pēa, lea mea tonu o lea tua i te tonu ia i tātou. Tātou anga i la whionga pa ia lea tua, e matua sa ili mai ai se mawhauwhaunga e tali hai le whesiri. O se tasi nei o mafuaanga e whaingata ai o na whātou ese le tangata whapena. Mua, a tonu a masiasi. A tonu e whaingofia ia te ia o na whaafōringa e le aise me o tupu. E le ngata le maa a whapea. Ia orpa pole fo ia pe ia le se me na tupu. A tonu e whaingofia le tangata lea whapea. A orpa pole fo pe ia le se me o tupu. A le situ langa. Lana le whaia ono le masiasi. E musu, e whaafea ngai mo le masiasi. E musu e ioe i lona se se. E whaapea foi, o la foi e whai e isi tangata le tele o teimi. E fu isi tato manatu whaapea nā. E la me pole e fo. La foi e whai foi isi tangata. E le ngata le masiasi. Ia a lewa alu fina le peia e le se me o tupu. A lai foi e lisi manatu. Ia o lai foi e whai e pai ma la whai. La foi lato te whai na mea o le fia tangata. O le fia maualunga. O le mea moni lava. Po o le mafua anga lo loto lo i tua o nei mea uma ma nei mafua whaunga. Mafua mai ono le loto le anga ma le wha maualunga. E te maua lo i tu langa nā. E le ngata i lau wha maualunga, ma lau loto leanga, e te musu e sili atu sesi ati oi. O le loto leanga, ma le wha maualunga, e ma whai ona wha atau asoi nai i tātou. E le ngata i nā, e wha atau asoi nai fo i tātou mai a tātou ang sala. E whauringa mai e tātou te manatu whatau waa iai, a tātou te leilo ina, lona matu ia. Longa winga la o le wha maualunga ma le loto leanga. E le ngata le wha tau asoina i tātou mai a tātou ang sala. Ia le tele tātou manatu wha tau waa i heipi e le seme o tupu. Ma le tātou leilo ina o le tasi nei mea sili na matu ia. I le o langa o le tangata kerisiana.
O le whaamawalunga ma le loto leanga e mafuhai ona tātou le tautino atu isi tangata o tātou e se. E te maua lo le whaamawalunga ma le loto palapala. Le maua le ole nganga o lo fatu ese atu le isi iso tangata. Ma vaila oe le mālea. Tātou ave ese le whaamawalunga. Tātou wō whaatasi i le loto mawalalo. Ona mawhaile on tātou whātu ese atu, o ani meo se i lisi uso tangata. Tangata umala. A tonu le nei le tātou whaasoa, so soani e tātou. Whapenana whaafowina e pia tātou. A tonu e tātou te whewhewe ne i pai mawalalo mai tangata i tātou. Tātou te whewhewe ne te iwa vai mawalalo mai ma amu mai pe a tātou i o ina o tātou se. A tonu fo e tātou te whaamoe moe o le aleana mai i eina mai e lātou i o tātou se. O nei manatu na. O le telele na o le mafuaanga e tupu mai i le whawhita auli o le whaamaurunga ma le loto leanga. O isti o lātou te vaai le tūlanga fo i lele o le talia o le whautuanga. Talia le whautuanga. O le asili atu o na le lei pe a whai tātou te tautino atu o tātou se maole atu ma whaamangalo mai e lātou o ti ngāia i tātou. E alena, le tasina wahenga tāua. I le tele o whautuanga, ia tātou tamwhai e whaatino, oka se māneia. Tātou tautino atu le uso tangata o tātou o se. Me le ien te imi nei, tele lava i le whaamawurunga. A tātou le whaia lāle tūlanga le nā, o lona winga o le a tātou whaamawurunga, o le a whaati ngā lava i tātou ia i tātou, mā tili sa sao i lava le whese se inga, ma le fie i uso o tangata. Le alaua lapa tai mai e le fiong pa ia le atua mo i tātou nei tai au, e wha maua lalo ina mata o le tangata wha maurunga, e wha maua lunga, pe wha maua lalo ina fo i le wha maurunga o le tangata. Ia tātou te talo mo uso ma tu whawhine o loo maua i le ngase o le wha maurunga ma le loto leanga. E le ngata le a o ina e whātu ese atu, ma o le atu mo se wha mangalonga mai isi tangata, a le a maua le wha mangalonga mai le atua ma ta tala le loto i a Yesu Keriso. Ma i wha manuanga tātou te maua, pe a tātou maua le loto wha mangalo. Aua le wha maurunga. A whai o tātou se i a tātou tamawhai e o le atu le tangata wha mangalo mai. Ai musu ai i tātou maua le loto whi wha mangalo ai. Ai a maua le nganga a ese le whamaurunga. O le isi mea mata o tia o le whamaurunga ma le loto leanga wāti le riti ngā o le whinangalo pa ia le atu. Whape tātou hele o ti ngā le whinangalo pa ia le atu ia i tātou. Pea tātou maua le whamaurunga. Leo tātou wawaai le tele o tangata whamaurunga o lungo o penga ta whailangi. Lungo le tātou whainga māloro i e nei. E kāre sia. O nuu, o sa sao whaafi e le whaamaurunga, whaapopo atuai ma le loto palapala. O nei ngalo i tātou, o lo ti ngā le whinangalo pa ia le atua. Al me sili, e lofa pēr le atua i tātou. Vai e, wā uma nei mea tātou te whaia e, a whaai nai le whinangalo pa ia le atua. Al me sili, e lai lofa mai lava le atua i tātou. Le ua fia mai fo ilo na alo pelo i Keriso, e maliu, e wha maa ngalo i tātou. E alena, le mwhen tātou whātai tai lena. O le mea la lea, e tāua te le aile tātou, li liu atu le atua, i e tātou maua ina aila na wha mangalonga, ma ana wha manuianga. A wahe mo o mia, le wha fo wina o tātou o langa, i te miuma. Whaftai no mo le avanoa, whaftai ta māma tina mātua me sfui uso mutu whawhine e whiawhia tātou te whitu whai le whiong pa i le atua. Whamanuia le atua i te o tō, manuia ni yaso whaftai lapa.
Malo, taila wafionga te pau whaasina tole e foa mo le malu tai au. Ia mau pea lo malo si mai le atua, pota ma le malama whatau nu wai le vaenga o tātou pokalami o le malu tai au. Whaatai fo i le upua le atua, sanga fisosoani pea le tātou savalinga whai umi nei langi tātou te whianga iai ma tele o whaingta, puapua ngā, au al wha maualunga. O al wha maualunga. Ia e whaato i la loina, wha maasi asina, kie le lava mea le anga e ave iai pe a wha maualunga. Ai a whai lava e te wha maulalo o ia ma le loto maulalo e wha hea ina oe i mea uma lava o na le sila sila mai e tapa au le langi. Wha malulua te fo ia te i lato uma lava lea e te ka kwa il whawhinge lea ia mea ia wha mole e pe mawhai lava o na tau whatango whi poloka e le whine lea. Lea ngā le watu muai lunga o tātou Facebook i ana tau whase, i ana tope tele na tau whase mai ai. Lea ngā a o poloka ina le whine lea, i e poloka o i fo i mali tau whafonga mai o tau le te ka koe le whine lea mea ia wha mole. Ai o le vi inga leo lea tua salani aila na fionga pa ia.
Sfulu minute ua te ai nei leitu lai valu I sini au se talia. Wha malo fo ia te I lātou whatu atau mafuta mai. Me se fo I lātou o e sa whaingai mga nuenga o le pō na pō. I o Papa Sama, le whalitua ia Papa Sama, ia whapea fo ia onsi whaalongo le lei. Malo lava le ngā lulue ia te o tau. Mania le atua I ngā nuenga o whaingai ai. Ia ai o si whasilsilanga lea e fia tai nātu mo I lātou mo le maftanga lea a Brisbane. Maftanga lea Brisbane po maftanga Queenselani. Ia lea ua tau ni maina le tau whasilsilanga. Tā lofa lava, ma lo le soifua manuia ma le langi e mama. Vi ia le atua I lana tausinga I lo o tau soifua ma so mātou wola. Tari tonu fo I le anganga o lo o maua lunga pea le au ina le maasina I so se tafa o le tātou maftanga. Wa amata fo I le tausanga ma ona fuafuanga whai. Peitai, o le nei vaenga o le aso, wala ngase leo, whaasilasila atuai ma le anganga wha alo alo tele e wha apea. O le a whaia la tātou lua I whanotanga I le nei tausanga, I le aso to ona I nei I le tūla e wha I le afiafi. Wha mole mole, a efia a wai I le nei whanotanga. Wha fiso ta I mai le whailau tusi I a Brenda Mawingoa I le numero al telefoni o wha valu valu, o valuono wha lima lima, o wha valu valu, o valuono wha lima lima, mole tua tusi, ma le whaalo alo lava, mo le sila fia, wa le o toe avanoa le maota o le fionga I le whaatama, ona ua iai nisi wa lātou no foia se itulou. Tari tonu le anganga o le a tātou wheiloa iai, I le alofa ma le anga lelei o le atua, wha mole mole a fifio mai, matala mai a au, wha aftai, prestene, o lapa kolisi leota ma le laulau a fono. Ia o le wha silanga na mai le fionga fo I le whailautosi I le whaletua I a Brenda Mawingoa mo le maftanga I Queenselani. Ia tatonu ia lea e ngalue ia le maua mai se taimi ia se aso fo ia le tuatosi o le a whaiai le tau maftanga lea I le aso tōna I nei. Ia le whasisila mai le whantua ia Brenda Mawingoa Bala awatu ia te ia le numera o whāvalu valu, o valuono whālima lima, o whāvalu valu, o valuono whālima lima. Ia mo lātou ia e fia awai I le talanoanga o te talitonu ia o lo ua sila fia uma le maftanga no fuanga I whaiai le fono lea. Ia ai mo whapitoa lea wala au mo I lātou o e fia awai le maftanga lea ia. Whafonga mai foi ia I lātou o lo alala papa ao I Queenselani. Ia a whaito te fia a wail maftanga lango lango ai le fionga tai sili ma le maenga wha whai. Ia bala au le numera na le fionga whaltua le autostusi o le maftanga. Ia e te su iai whaali foi lau lango lango e ai o fina ngalo matango fie. Awe ke alu mangi fina ngalo wha kupu vevesi. O le mea lea le ua iai ngei. Ngai ai ia isi kanga kai wha upenga I ngai sa kangi. E awala mai ai longa ika malonga mai mai anga wha le anga I leo le maftanga matango fia nei tangata. Ai wha anongo aku ngai e ke rua wha awo sa kangi. Awala ke alu I mafukanga ia. Le anga ke kale pe ai le leo maftanga nei tangata. Anu oe wa ai me iai sa kangi ke alu ke filo ai ma e ai mo tangata iai lato mafau le lei. Lato loto le lei e le loto le anga ma le whai kakala. Ia bala au ia le fionga I le whantua ia Brenda o whāwanu wanu, o waluono, whālima lima, wa o le mea lava lea leo tūla I mai so se maftanga o le makua kele o thākangi e iai. Ai o le whamanianga lea na bala au mai ai le ta mālo manu ia muli anga telesoti, fia momoli atu o na whamanianga I le sunga I le whawhiangainga ia au mua e Ronnie Soti. Ua whāsifunu ma le valu o na tausanga, tawia ina ia anga lelei le atua I lau sunga I le whawhiangainga, ma ua pea lo malosi, lo soifua malolo ina, ia whaopopo nisi tausanga stele, ma ia tulu ia atu le atua le oa whaale anganga awari, whawhangaina o le lafu mamoia le atua na au mai nei lalangi mo o tau
tau te whawhangaina ina ia puputa ma la popoa o lātou soifua whaaleanganga e tutu maua i le atua malana tala i le lei. Lo whaangana mai le fionga i tamā malo lo manu malo i a moli anga telesoti ia whaapena fo in nei Port Kalamil mo te Samoa vi ingo le atua manu ia tele lau sunga i whawhengainga au mua e roni soti whaupopo nisi tau sanga stele lava mo lo soifua telefon. Te lava inu i o te noa le nganga le nā le tele lava o te miwhina le e mai e moni mana o le tātou maftanga ia le nganga le nā o tātou Pokalame tātou te whe oi hai. Le ala fuli nā e whiriwhiri e le tātou lava Pokalame ia mawhai an tātou whetu whaha i le whiawhia. Tātou sai fo i ai le wa fo ini tangata po te whiri ma te apolo ia. Ia ngā whare tātou marufa le nganga e whina le lui nei fo le tātou whiwhatua tua i le atua i le ngata le tātou whinau ro whinau e nei le mio tono le atua wa fo le manu o Samoa. A le tātou whinau moli le lei ia ma le tau le lei o le atua o tātou ola ma tātou soifua i nila o langi. Pio le tūlanga nei iai ane e foi pamania le atua i lau sunga a whena e roni po au mua. Au e roni soti. Soti, pamania le atua mwone tau sanga e tele e whapena o na lui ina i pai alo whātua tua ia moini sa se tele te tau tua i le atua e ara ni ngā venga. Ia ole a tāpesa i nu. Saukanga kai longa leo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everyone. Happy birthday to you. Manuela wasofana. Manuela wasofana. Manuela wasofana. Manuela soti. Fa Manuela tua. Hip hip. Ray. Fa Manuela telele atua. Ile aso soifua. O lau sunga ile au na le atua. Maua nisi tau sanga stele. Male fia mo. Oi. Ia o te tatono ia ona o tato taimi pupu ia staimi ia on taina tu leo le pese moli atu ai fo i malo faanga ma fa umai ma tato Pokalame ile nei tu la le o le taiao ai telefo o le sa o fa matala inana nei le taiao le Pokalame i le fasea o lango ale fasa ile fionga le tamai tai pale mia fa pea o la to fasea wale tau no umba ia tele folfolanga sa fai tanu le mele wa to po mai to le fo ia te auia o le ale me wale tau no o le wa umba tau sanga le wa februar ia wa umba tau o ato me e toi whaatau nuu. A o ha mea na whaatino mai i le tausanga moa tausanga lona lua, tausanga lona tolu, tole a fo. Le hai, ma se metas. Na o le whi malanga ha, i o ka whawhao. Tole a fo. Anu, i pia roa dunga lenga i le atatana. Ia le anga whaanoalo e whaafeinoa i la wafionga, le ata noa te Sakraiten. Ma lo lava le soifua manusa ma kwa imisi ya kwa olva ya solente anei so kele polal bia ngai kupula o kelfongi te ya ma lo soifua manuia ya e fa pe fo yo no fa talo fatu ile pa ia magulungo le tato Pokalame i naita mama tina matitua ya ai le ngata fo ile o le tapo inga ya a fa senga i so se kata fai saulanga no fatalo fatu fo ile ato au fa fonga ia i lunga pudi ngole tu ia matou te fatalo fatu anga na falolo i le tapu inga le tato tino le soifua ma le langi ma ia fatalo fatu fo au sunga ai nu a pena foi la fionga tole fo ia i le nei foi tai au fo ia i New Zealand nei le nei tai au. Malo, foi le soifua ma langi manuia te tanoa e pe tau iala o vidi atu fina le woma le ia ale
Malosi pe ko kia no veski kapila le fasile ai no nenga fai mai. Ya. Malo so fua no. Ol fasili la. Le fua. Ol fasili la no fa pea. O le wa finga le ko mumu solo ya le au lango le. O le fasi le fasi dua wa le fasi tasi. O le slow. O yo slow ia lau slow la le wa fai mai wa le fia i le tamai tai pale mia wa kalwang fa le kongu le fast mo le slow wa le fa kongu ngai me ia na promisi mai ai mai palota ia fisili na ai no ia o le na la tani mo na ngale wa tuai mai mena wa on mena i wa matatu doa i ma fu na fa no va ngale fa le tau sanga ato ata no ma ai no le fa le tau sanga ato le hai ma se lato mea na faia fa le ia tau sanga le hai ma se mea ia o le mena le wa tupu nei o le na o nei e o mai e fa tau no u le lato fa mo mai lo le lato malanga le na o le na o ta milo le tau sanga le foi mai no le lato malanga na la fa tali uma la fasa i o la slow i nge ya po le ante mi o le asau e lo fa tau no uma te le mene i la to promisi na fai ai fa long wat wa sa wa tu pengo ko uma la vale fa le me fa le o fa la uri sa wa tu pengo ko uma nga ko ele pe a marcela wa fetara ele to ei la fa ele fa lo ngar slow mar fast po ya ver sela wa fe ale tu pe atoa ale tu pe ria na fua e fa ye sela to mota pe mota i petesa se mota vina le e petesa e mai ele a fina le wa la mo o atu pe fa tino mai mere chapi pi petesa mo o ela ele fia mo se fa le fa pe la ia lana wa mai matangata la fina lango uma manei ma polo misi ia ane wa sa rota mai tai pale mia i wa foi mai lo ne nei ta mai tai pale mia le me ad wa tu peria on mera le wa tu pune wa le se tupe le ana on tai fai ne se tupe ia lo fa mai lo wa ave e si me ta tau na fai mo na mele ta mai le tu nu wa ko kongi e ile ia ai ka la fu ma me fa pena ai la me fina lo ma fuina ke vai si mi stare va ngale ma fu mai ono le io le kan ma la vale o tupi e le ia se me e fina le o ko malaya la slow sala le wa slow ma ko ai mar kupe Ina no slow motion ko pe ale ka karo mo slow. Ole na tu po me le mele oficina nei ai no wa. Ia mo ko ia me na no ai to vai mal to slow na ko va ai ku na wo mar fa ka usanga le me se me ale ala a ko le di mo o pe pelo a o ko me na dia ia mo ka kauian ko malama wa le ai se tupe ngare pa wa me o ko le fai ngai o le kama fai o ka ngaka ia mo mai lako se dengi vinga le au wala pupu la vanga la ia au di kio ia fasalau le mo mai lako mai fa mau yanga finga le a le lau kele le aku sa mo le hai ma se mea me na nga le ka mai ia le lau ko le mali dia ia fie me ia wan ma fie me ngi me le wan ma fie me ngi me nga fie me nga sau ka mai le aku e la se fe mo fa ngua le aku o fie me le ka ka sa a o ko ya na me ko le fie fo ia fie me o le fa dinga venga lo mo kwa ya me na le la ko va ai e me e o mo tangata ki nga fa ku ako ai o pung sa da ya nga e nga ka vai na vai de mana mai me ne ya tano ya o le sia di ile fa no ngoi langa le kio o fa no ngo fa pena kala ya le o ka ko va ai sa mo o le mo le se power fong fikalai nga fia ke mam number fa vai e ngi power fong fikalai kanu mai le makango finga le o le kako malo mena dia se mo fa no longo i kama ma ku o e fa no longo i kangaka por kiki mana malamba i me al kako ku yang o ke ia le kala ngo fu makwa i fol fong fikalai o le ku ka kala fong fikalai pa le kwa mana malamba ngir fong fikalai ale menga ia
Ora kasi le aru pong sa fa vai le tunu. Ya, ale mera wai ngai. Se le wa makwa kangia le ko akele au le mala malama finga le atata norte sa. Ia on me sili whaafitai o lau ata ua le whonga whitalai ata ata noa ua le ka ufo skoi. Ya, ole mea nga le yang. O le wa nga i. Ata noa tano mai. Ata noa, ia fan me sofi na ngalo le fisile ai nu. Ia. Alo whaafitai, tai ara to le fōwha, tai po ia ai ngui le, nei tae ao. Na paua ne le uo mai, o le nganga o le ako i o le whaanoa noa. O le nganga o le whaanoa noa i le mea tūlai mai. Awa o whaangolo atu na naki fōi i se lendu o whetau o ihu. O mona ave la ui. O le memo mo te tini. O ai nga authorizing le avenga le kupere ya la uri pape o la uri e fai ei me mga o ila uri. E le ai mese awal uri. E loke ale fast. Mga kua. Fia ia a inga. Wa halu la ko se deni, halu la ko kupe e fapea mai e fsosoni mo le fast. Le o kalikomu iai ma foi ma sa kupe iai ma e aki nga e le fa ia ai o le lau ngi ma sa kia la uri le o le ma sa nia la uri langa me hoi lele o le avea wa le ponga ka ko do ale mo foi kupe tu nga kupe mo bua ale foi ko faia e faia mea ai voia ala uri e le o iei masu pore ora uri te pa pera le kuri mera kupu o le mera le mo kwa yo fia la le mera ai voia a fia mele o fai e la o pa usa o a ia le pa singo sa o a ia finga ia finga ngalo o fia be ka le o lau o ile ma fu mai il ke leo fale komure kula mai I hope for le ia fai le fa masingo kwa o ia ko mo we le ora uri Mo ile i ko i le fai fa masingo le menga ko mo ia i po ia awa e kele le afia ngole le bang fa ko mo Oi mea ngi anu ia ko ia la ko malanga ma kongo ngai pai a maka mai le pepelo ia sen I makua o la u ia la fa wa ia fa ia ma piki mai ia fo ia le fai pule ho le ia voi o ia le ma fo mai o ia le ma fo mai ne o mangi ko ngore o le apo o le fa kui ia le ala o ko ia o wale ko i le o ai ua le wi wa na loka e fo e le ele kwele masingo ko inga ka fa pe ngai you know mera le ape ko nga ka ele te ko ngai ko kom o afo yo me fa pe ngai la u fio mai no mo lo fio ko ko and I hope ya mai fo ya fo ya mai fo ya singo wa mo le u pa wa mo le u la u ka wa mo ya le u la u ngai que le me a foi e fa ngi fusto rau a maka o conspiracy o mai fa ile na maka e o kanga kangi ta singo ya tau wa foi o kule mai fa a va ku fa ku ngole ku mu va ya armenale mau pe ana ole a pakoira lo ka nga ole ngal fa ngo ngo ye wang fa u ga ipe nga abo ile a foi le faina malo ia ai e sue mawanya la ko sue la ko a bio ia ole sile ole si foi menge le la wo ai ku ngeli ile a foi fa ye nga po fa me po kala me ai foi ia
sa vea ma me whapenga. Ngā lu whangoa ngoa hoi lele. I koe ngā ka ila lea mua me kulu. Ngā le whanga whaarea nganga o le whaarea nganga o le wukio. Ngā kore poa whaarea nganga o i poi o inu. Ngā whapea la ia. Aka ika. La ne le. E oi te la kou ia e. Whai te la kou wae. Ma whai la kou pingau. Ai le o le whainga o le uwhaonga ngi le forum lea. E whai e kua inga pepero oso mai e ma hui la kou. Oso mai e ma foi ma kangaka hoi lele e ke le i a foi i le poka lame a le a foi le lame le moko sambo vi ingo le kua you know I mean papawa me mai ngā loka whaango Mo i wa o nenga ai o ke ngofo ia mo whaango ka ke mai ma ue pe anu ha pe kau kala nge ka ngaka i me sa o mangi me le me mua te no pina le mandua le wai o le vanga dia o le me na na mai le vanga le ta peta to di tio o mai fai folanga le mai e ka ofi ma ka pe ma la fori ai no fa ma wa umala to fa upunga mai ai ona o le feita lava ina uai loa le tu ora to pelo wa mala malama le tunu ia la tu we vai te loa ai atata noa e o fai fa matalanga fa me le nisi mala malama le nisi fina le fa no longo le tatu pokalame ala la me fe kai pa fa pedengis na me tara noa mai fuala to tatu pokalame pe fa pe mai e le intangata fa me pokalame na e le intangata fa no longo ai e le ia manisi ana na me ki ngare loko pe fa pe e fina le lengi se fa no longo mai e ta u mai ai vai pe pa ia mai le mai fe de su pokalame nei e ho ka pa langi fa mai e milionga lima se lau kangaka e fa no longo pokalame ai ne o se population a Samoa se milionga ngale dua se lau e longa vai pe pelo ia fa mai o pokalame nei wa fa le ngai la uli pe amale milionga ke si male lima kangaka e whanongo longo al pokalame ne moto Samoa no pe pelo e pana ya ana e o fai tangata i lungo le e whame ene yangis ana na me ki ngai kolo ko pere ngisi mera dia whamanu rua tamamatina se karia ko ale ori dia ana na ki ngai loto ono le ha ona ole malosio le nganga o le ari ole malosio le nganga o Yesu Keriso le fata lofa il pokalame Yesu uma ma fai le malu fa le nganga e feo fofota i ma le nganga le di na ele upolitusi ele ma fai se la me to te popole e pe au le tua moto la na mo ki ngai loko la na mo le au le tua moto nga na ko va i vo lokal ko kamo king pelo wa ave le fai pui le sa ungi alo ko malana loko vai vo loka Samuel loko vai o fa ke e si leo lewa ko va ai wa kuli e fia me ko kopu wa kuli e fia me joe lalan me le tupu me ate o to ia fa sala lau e hala o lalan me le tupu ia to ki nga ko loko moto sa movi ingo le tua langa o I le na avatu ai ia me umalava ia mala malama ile tunu ia wa fiu fia me le tamata palimie e kau ka fio ko pepelo na wai wa kangol no ba ki ia me fa pe Samoa, amai. O vai vava ai le paki pepelo lele. Wale ma fai si pare mia o ka afi pepelo ngi ka ngaka. Ya mai na le kifa kola uri de ngi. La na se kala la fasa la wi ata tano. E o mai fai le luma la uri de wala ko mai fai ngi singi Australia. Le no ke fiu e ka wa nga we South Famsnonga. O la so fiko ma ke fa ma Famsnonga Malaudi. Ne na ro vai nei wa ki nga loko kanga kangi ata tanoa aisia e ki nga lava nge ya po kala me de ngis awa ki nga ya loko e ki nga me moni ya e ki nga me moni o e baba ai fa aka ko vai de ku ro wat fa fo mala tunu ko vai de pe fa pe I ko fo ringa nga wi e ka ma ko fo ringa nga le pe
pelo al menga ko ke o mo ko. Ngā le pipi lo. Me la le ata tonua. Yo ya au yo. Ele mai wala o ke mi ke whanongo longo i ngā po kalame. Se longa whamatala mai se singa o kari le iai. Ia la fo tali atu o ngā lewa whamatala mai. O ngā lauke lore le. O la ngo ngofo ma le whangongoa. E ngofo ma ki ngā. Ngā o kā kou ata noa marka por kalame ale nge ya la ahamo ko luse ai nge por kalame fia le pasa. O le nā tau ana mea e whai aso umata tanoa te sa. O le o mai ki po kalame le mauta sa movi ingo le tua. Kusi lalungi vaenga winga le whaleanga ia takta tule epa. Whaleanga i Professor Afualo, whaleanga le hero ia le pule. Whaleanga ai nu, whaleanga i fui oia tanoa, whaleanga i fui ia. O i le sa, o i le langa upule whaise o kole fo. Ele fia ngai maka pima. O ka whano, foi leo, i se halanga au mo whapea. Ele fia ngai maka pima. Le anu, fia whana mamatu. O le mele wa tupu nei ata tanoa. Pei ka kere nu mamole ki ngā loko e whea inga. O nea ne mo o ne mo li ia. Sa manatu whata waa lava. Ai an po kalame le an moto sa mo vi ingo le tua. Ai ngā mo meo pese lotu. Vi ingo le tua. Ai ngalo e lato. Le a watu e mea moni. Mo moli e toi le whea au le tua ia sa moa. Nea na whea whamatalanga. Pei fina lo ke ofo. Wo mai pe pelo le fina le ia Australia, ma fam sinong Australia. E milionga ke si male 5 tangata e whaalongolongo le moto sa movi ingo le tua. Ai a ofa ila ko kara nunga le ia. Mai, e de yangisi whaalongolongo. Ai wa ai le ia tatanua, le ki ngā ia. La me wo i ka, o le ngai moni maua atanua i Samoa, wo o le regulator i Samoa, wo o ia latu whasia. O ia tanoa le ngai aru e wa ai, la kara le pulen familia to e tatanua whaman mole. Nara kara le pulen familia. Ai, ia ma se whamaungia. Ei se whamaungia. O le me ua nere leu ki whai akua i. O ke le loa ia la auri. E le o malama lama i me ia kalango ia le apoi le apoi ia le Office of the Regulator. Ia la auri. Ia le ufa mai o milionga. Tenga i loa nga whea la auri. Wo se milionga ka whanongonongo o Samoa. Sama Samoa nga lua salawa whekaka ia Samoa. Ale lua salawa whekaka ia ngā Samoa. O i ngala wa koe o koe whawhangu mamai ka ngaka wa whioki. Le mena ni. I ngala wa whai ka uma pepo e mo mani liu. A wa foi le wa fika nge le vaenga le. O le ane mea wa ke i e fuwole mani. Ia. Nela o kari aku me wone mani e ata tano te sa. La langa le mani. O aso sa umalava. E fia mai le te sili o takta tule epa. E wha malama le atunu i fina le mero tu. Mani e la, wha malama pepelo. Pena fo ia le fionga le whaide o tusi le vanga whai ia le ala. Ia wha pena fo le fionga le professor ia Dr. Fualo. O professor Dr. Fualo e poko mamao e le wori i. Nene wha mamama le professor e le mamadu le atunu. Sa wha whaingata lavana talitonu le atunu o ngasa malosi le pepelo le wori i lea. O le tali lao ne whinaunga. A le awa mōria lauri. Mōria lauri i te tonu e vatu e ongo. Whapopo i fose furu. Le wo o lunga le sifumba le ono i mōrianga lauri. Le ala tato te vai nei le wo whaitala vai mai o lea kausu e leo ngi moni mau i mōrianga nei. Se wha mole. Se wo o man wha mai wha masidonga. O le aso le wha masidonga. E leo kausu e ngi moni mau a leo. O lea kausu e ngi moni mau a lauri kau e sa wai. Mena lea, au te whapena, tato whawhetai le tua, ua maua lauri. Ioe, a wawhai le leimo o le leimo au, le leimo sa moa uma. Awe le whamasinonga. Leo tato vai, e kuri ko fia me, e aru kuri fia me, e le leima whawhaor, kuri pale mia le tunu. Mai a tata noa le popoio ne tangata, o whai kusi whakea. Whakea fia me, whakea miska, whawhetai a olo. Whawhetai a whaafonga mai olo ma le tinu. Whawhetai fo i le fionga le mistao, whina leo o leo. Ia mese fo le mistao, whina le sisio manga ia tuesusuru.
whaawhetai ai lātou, ua tutu whaatasi. Tutu whaatasi. E mese fwile fionga ia, le saori ia whina le atuala pun whaasio. O le mena le wa tupu teimi nei. Toe toia a sau la auri, e fofola ako ma le mepe o lato mena whai. Teimi nei. O mena wa tupu whaila auri teimi nei. Koe a le sau e ka o mai ako. A la fui e nofo fo ia fia meia ma le map ako. O le whatau tari le tunu. E le nofa mai lo le fionga te siri. Tato word fam sinonga. O la kako whakarikari le ai me varia la vanga rea. A le safa le tunu. Le ana mo tato ba ai nei. O le sila me siri na malamalama i tato. E le wha malamalama le fionga te siri le na whaila so sa. Malamalama le lei ana mafuanga lano lato word fam sinonga. O fia me le teimi nei. O le whai mai ia lato. Le koe ko alima la ia fia me. Ia pe toa kongo fia me. Lato loa lufu ruiva. O le ana mafuana ave fam sinonga. O loa ia lato le numela. E wha atua i lo le lafo. O le wha atua tuaina le malo. O le fesili la. E musu la auli e wha atua le lafo. O le wha atua tuaina le malo. Aise a. Wai wha atua to lo le lafo o le wha atua tuaina. Tasi al me so so. O le toe fo i tua whai ngā pālota. Sau fia me, whai mai fia tala fia me. Fina le iai. Ia, lo tātia. Tātia palmene. E tātia tu lava e fuafua i le aso ma le aso. Nanga winga la, o lai wha mai moe fia me i le HRPP ma. E le wha pe nao na whai se mano. O le nao wa tā pāno e le fionga le tete sili le whamisinonga ma le HRPP. A mai se lato whautuanga, o le safa le atunu. Po le ane me taunu fsoswangi mai e le whaafitau le e temi nei. O le nao wa whaatalitari i tātou. O le nao fola mai le fionga le tete sili. E o le aso lea e whaile whono, e la tau te whatuina le lafo, o le whatuina le malo. O le whai mai le whonga whetalai, na te le tadia ina se lafo. A whaina e watu le lafo ai le tadia le whonga whetalai, o le a ave lo le whamisinonga, wa soli tu la whono fo le whonga whetalai. Lo winga la e moi fo leaka, e uma o ngā whatpuipui lauri, e whatpuipui ma sesio le vanga rea. Ona lea, o le mea lava lea le savadi tu la fono. O aina karienga le lafo, o ele karienga le lafo. O lea lava mai nera vaenga le whaapea, e whaonga lo whonga whetalai, o lai ele pawa. Anga wheang koe roi se pawa le whonga whetalai. Le sa iei la uli nun fōa lea. A whainga sa iei se pawa, mina e kau mai ko vai ma kou le lor tu la fono. Wa fia ni whonga whetalai e waku lava le whamsinonga ma ka lea mai lato. Lea lawa o mai lato vai te milonga wingal ma lato le vaenga lea e aka mai aku ma se pau lo whonga whekalai lo umatu. Lea ai. O le kura whonga sa wani mai tangata. A whainga whaia inga i esi whonga whetalai. E whaia inga ono lea e ma losi le wha vai. O le sila mea malama i le tunu. Ele suia tu le pa se fa vai. Ya si le mea te fai le fionga le tete siri. Pele mo lia la uri no na fa le angaina. O fa mai o tu la fono mo fai le fionga le tete siri. Le fa matala tu le epa. Na le paua le tu la fono to teu. O le tu i te tonu. O le atua tolu taspa ia tolu fa vai. Me mo mua na. O le mea no na lua le na fai e to in. O le tu o le aia. Aia ta tau o tangata to tele, ma e ka le sien whaptonga i te tonu. O le meno na tolu, i te whainga pālota, ia atoa, le tolu tau sanga e te nofo i Samoa, o ne ngā vaale e whina le vea oi masui le tumalo, le nganga whina le ia malamalama tangata ia te oi, ma ia oi fo ilo anga nuu malo wha Samoa wape te la tui whafo. Pau ana mea, ai vei whaupunga ia wha mai wasui, le ai ma se mea o sui, o mea ian a mata mai e, le hawhi se rau onu sumalua, o le wha vai ane na whai e tātou mātua, i a tātou savavali ai. Le alawa tamo whai la hau li e sui i a sao mai ei lato pio pio. Vai ana le ai le wha vai a tatanoa, le sa sao mai pio pio ma le pelo tangata ne. Lana le mea whika e rau vaenga lea, lana nga whika le vaenga le tātou pokalame, ona o le sao ele lato pio ma lato awala wha la tua le sao ma lato pepelo e whai nei. E ma losi ma mao le wha vai.
Nana palpalato roto matau le fia le pokalame moto sa movi ingo le tua. Nanga le wa faalia ai ia tau pepelo ma tau meia na fai. Ne nau fai wahana tato malo, wa malepe. Malepe e sia, a le wahangi angi mai lunga fau faunga. Le fa me nga o tau o esu e kupe fai, a rau ko aku le fa me nga o le bank, fai meile, o a meile ai ka lafu ke le, ine loa nei tangata. Ne ale tala riska malo le nga fai nunga kunselangi, nunga meriponge malanga vanga le la odi. Wa fai e se fuafuanga le ngari le oi isi, o tala ina fai mai. La ala le mela wei nei, ala o motu pe la odi. Tu tongi ei mea, ai wha ngā ai mea na. Mela le oto. Ia, on sai, e ria se si wha pese se pia. Wa ngā fui mea tu tupu e, toi a o inai. A oto te white, li si Samoa, ia ko whika i tangata i e whai le tunu. A upa ki whika fua mai mawhuri teimi tau te ne maa lia me tatu pokarame. Tato whi nau mon mea sao. A whai wa mō lia lauri. Ore nā, tato whaatari whamsinonga. Ava be ke lelo faku te loe te talitonu ia lauri. Anu i oi muri nuu te ari tu ai lango lango. Yo e ui te oso valea mai fua me ele fia mai fua o le whail pokalai me ta mamati nai whamatalai me ia wala tu iloa. Malo fo ia te oe ata noa te sa. Ia wa lai loa lava oe ia e kau whaanongo fua i pepe loa ngā. A ngā porkalame, a ngā mea ai ngā oi la kou fia feola. I rea ia masina tau popole atua tātou porkalame nā. I nā whamatalanga la tau te whaia. Ia po wale mea ole ave ole afo. Ole tātou ia la pata inga. Tātou aia tau tala lava i mea moni man whamaon. Wow, kai kongo fo ia ngā fo ia pei ole fiki ele i ala mea. Ia mangioka la kou. Ia o whaasina silanga ia whai i o le tu malo whaasane ni anga numera 5 a al whaasi silanga moni mal wha maon a wafo i le o sila fia umai e whaasane le anga numera 5 ia le wha o le tangata le fia momo e nei a ua le wha anua luangia fua le tau palota i tau sui tau te sila fia tau te manui ai a o vui mangioka masinga mua le ai ma se ko me mawai le ai se ko me e ko fo inga fai me vale ai nga ke fo ara ku fa kilo fo se sikinga inga ai pa loka le mo pesita loka mo pesita ave to fa to anga ya pesita ia wa ia manui o to tu malo ma le tau le o to tu malo ile ia se fai pure o ko fa malo lo mai ile fa ava ele sa no me atano le fe mai ia paipisa e masalo se la audi o anga sapora ka i 5 fake pages e o yai o le mena le tupu nei o tato pokalame mal pokalame la vanga lea e kasi le tangata pe 5 se furu on Facebook e ka pe ko le Facebook sa le Facebook ola na mai lato aola na mai me vanga le pupusa mai runga e fa mo vanga le vai ngota fa pe e to tele ya e to tele tangata o tata pokalame a warsi la fia fo il mamaro le tunu e le ai ma se fasa te fatanga to tono le moto sa movi inga le tua e le o foi sana ko meni o te le fatanga ai se o e ko mengi to pokalame o e matamata i tō pokalame, au tō tio mai fua, a ko mai e makamaka pokalame lea, ngā re sipi la ma whanongonongo. Au tō te la, tō lewa noa si ia mai e tō whāta tala lea tunu, i le pokalame le moto Samoa. I le mga o mia ni ko whā pepelo po ko whā ia ko ki a maia. Mai ko whā lea tunu, e whau ai mawhau whaunga a warwhau tuanga e ave. Me la nā le i a tō sila fia, le la tō te wā ai mai ai, ko ki o ka su e so le ni mea fina le me la le ya na wa fa tu me ko ki al moto Samoa vi ingo le tua la langa ke le o ko e ke le mo me tangata kau fa le anga makala li e le afi ingei mo mia tangata mo wa fi le mo le tunu atano o le e fa ali mai so fina ngalo o le na au mai nei ale a fina ngalo entrali fa mai sa no le kom sina o fa nga palota se lau luas fun marifitu ia tangata mawhai ona pālota. Se lau luas fun marifitu afe tangata mawhai ona pālota. Ai na ol fitu se lau fitu suna fitu tangata na whaali manatu. I le suinga o le whaawai pālota. Tu sai
tusalana o le ono sumatasi pasene tangata na faali manatu e tau mai ai e le o mana o le atunu e fai nisi suinga fo le asa o fina ngalo iai ata noa e tusai maninei mata upu le e feu atu ai fo i le vaenga le e fia o i pano taifafu. Well, pakaya inu ile Michael na mata upu. Ole mea ia wa, ole mea ia le kako ke iloa umarama. O Samoa ia, o Samoa ole e a hoi. O ngā kongu ane i tengu mena kako. Wa te sa mai e lua se laua se ka ngā koe ngā leskala. Ai le inga o ka ngakala palai Samoa ka ngaka ngai paroka. Ma o ngu mela po lana ngai a po ie. O ngu mela ngai mga o mia. Ioi, ngu mela ngai mga o mia. Sa kaya o kaku isi po kanga ko kaku aku ule ua. Wa kau fai langa o mai oe e a po ie. E leskala. Ai pā waka kaya e a po ie mga o mia. E o la konga e paia le fifininga o le kako akungu. O i la kou i o lo la lai Samoa. Wa le kako kui lo uma. O le whaingu mela ngā le ungo sa lau mongkupu. Le ai o le whaingu mela ngā kaka Samoa la kou. O le ai ai kenini. Awa o le inflated le ngu mela le e a fui e se lau mongkupu le wa mainyeru. Ya ui o kire ka kungo ya u ai nga whaingu mena. Mo ia lau whaimei lau uma wha mau la lo ma kusi le leila. Ai wa ia. Nga le musfua a whaingu mena le e ei o Samoa. Ma ungu mena ngai ka ko ki palo kai. Nga o ka Samoa vai palo. Le faali mai ata noa fa sa o mai entrali e 0.61 pasenge no inga le a toa se pasenge ele a toa se pasende o tangata na faali o la to langona i le palo tale man to fo ia ata no em fai la van tata palo tata to wi no foi fafo ai e te malanga le Samoa fa ti no ai la palo ta a le me le e tau mafai e la uli malvaenga ia tato no foa i nei ia makusi aku kako e kisi kusi pongi sa kwa ngeri kako e kisi Samoa ia fai tele le fai tau na ia toi manu mano ai fasa ata no a le ana ba fai tato palota i le anga i le Samoa fai el palota tu sa le mele nei ata tano te sa o nei me uma mo me la vai fase se ele tunu ele hai ma se lato o le ele mo se lua vai tonu Ai wana mele fai e pānga nei. Tam fai e tatai e se le tu no male mele tupu. O leo mai, lai loa leia e la uni mana tau la tau te le maua se lua vai tolu. E le loto e fai la tau. A lai pan lafu mai le tu no. Fa apea mai ai. O ma tau le tau ma fai e pā lota mai o tau. Ai me se lava la tau lango lang. Ai le loa. O lai pā loka kako. Ai o mai pan lafu mai tā tau. Wa ma sani ata ngata ne. Sila foi tātou i lato milionga i na whai. Nea me rewa tupu. Nea me rewa tupu i milionga. Nea na wale tau tale se sin milionga. Wa tōni milionga na isi tumaro. Le pina le whionga te te siri. Tana noa no mata upu nei. Na o loa lola i. Mai e pepelo nei tangata. Leo mai nai latu e loa e re pāsia. Ai a whētu nei e toi fo i le pāloka e. Toi whai koe fo i pāloka ni pāsia pili nei. Nana me le fai lato se me tau ang ka apea mai o le nga kama fai asi kama o lauri sa kama fai le fasa le me ngata ai o me fa ki ngoi nengi me wo umar fa kausanga o le mea kausanga mua lua wa kingo o kausanga muli e ka o maingi mea o le fa kingo le lua fi ongo po le lua fi kingo o fai nga le mea le ra ko nga fa makala ki a ko fai nga le mea ingi ko forfolanga fai me dis kausanga e whaakingo ris kausanga. O mea ris kausanga, le whai au ngingi, o le a whaakingo pe a ko fo i mai. O hala ko mea, le ia ma se mea o mea ko whaakingo o sao. Le ko wha menga le milionga, le wa para lura ku ngu maki kiva le a whinga le waringi kupe le kakoa ku ngu. Ma fua mai, a whai e le loa la uri whasoa soa kupe le whas, e le loa fo e le whasa whasoa soa kupe le kungu. Wa ngau le kakoa ku ngu, wa pe so o le pawa. Le anga kako whale mai. O ke mingei, wa whelo ko ai ka o le kungu i a fia me, ma la audi wa elo a ko le kungu.
Lana mene tu por te mine atata no te sa. Lana me ngai maka upu ngai pe fo dingai. Mai mau for ke me kala ngoi se me pasia. Ka ko kala ngoa po ainga fau ko inga le awa malo. Le mele nga se inga mai kanga kai fa sol kula fongo. Le nga fai la ro fali ie. O me ngai atata noa e ko e langa mai kua e ka kawanga ave ka nga kai nga le ro fali ie ave ka loka. E va ko ela malea. Ya. E ave ka loka. Ai se a matonia na finale atata no te sa. A le wo to e tupu mai fo le media. Le wo ko e kupu mai fo le media. A le wo fa ki ngoi fiambe. A le fai mai e fiambe. A sau le unga famsinonga e fa pe mai. E fa nga pele a wala le fai gaming. Oi fe wa makua le anga fai al fa vai tatu tunu. E kana ngoa le fionga ke kasit. O ai nga fau ko inga le al malo. E koe ave kualanga marelenga. Wa sao ai dei unga lea e whaongapea. O hainga whaia meanga, e ka kaunga kako kakara ngoa o le wo o mari unga o meangai. O hainga whaukua inga lea o malo e ku eselanga marelenga. Lea lalo ke pesidi e ngai, i lalo lali whale ie. E lei a koa ngu mela e usui ere fongo, ngare rufu ruongo. Ngare rufu ruongo. Ia, e mia ia le finga le makukusa ngele i chapipi ma le fasa. Lufu rongo. O ai e onga whaukuanga ave kuan mare lenga rea. Ale sa on mare lenga koe fo i kua rea kungu. Lea lawa koe fisiringia ke mingai, nonga vinga. E sa o le upo sola le muleanga e kuri loa lava. O ke manga o e kuri po ai ka ngaka ianga whaia le mea rea ia Samoa. Lea nga ma lepe me i kako wha vai. Le wa sawa ya whapea, a le wa kingo mai. O le wa whaalu e fia mele kako kungu, e le wa ako ngo mela. Le musula auri, e mai le a finga e kongu whapea mai koe fo i pāloka, aisea. O le hame mo musuai, o mai e kawa lalo le whale ie lele, o lalo le whale ie, nga maa fua, o nga ko mai whaile malo, o le whai unga nga, al fesiri, na me wa e se dao le mare lenga le malo, o hai lang whaukua inga. E lau kako loa, o le pale mea. Le lau kako wawa ai e le keiminga i whinga le whaukua inga le au le malo. Le wawe ese. Le lau wa safa le kako kungu, sau mali unga nga whai le whinga le whamsingo sidi. Le lau waka ma whai le whamsingonga. E koe wha sao uma menge. E lau whai kai whamsingonga wha leanga le whamsingo. Ia e, on pia le mele le te fufuenga i. O isi pa lafu umai e karangoa mai i midi ia. O le mea e wha arwari keimi. Nanga lewa ambakanga malama le tunu. Ka kou de whinga ngā rapisi. Wai de se me tupu. A tata noa e le se me tupu. A wha mai ngai whamasingo le whamasingo le vai aso lea e koe whai pāroka. O whea lai whai ngā me kok whai mai e. O le kama whai lava e ave ese le mea ungi kalangoa inga me le ia lauri. O le sunga e lauri. Ke le whare kongu, ke le lunga sala i le kungu. I le ka kaunga ku mama inga ka ngaka ngai. Ka kaunga wha asao. Awangi koe kupu mai lumangai. E ka kau whainga sao le whainga le pāloka. Awangi koe maua le mea lea e whinga ni iai. Ia amana malama se mea te tanoa. E se le māngai. A fisosoangi me male nganga o lea di. Wha amana malama nei tangata. Ia peo lea o raunga wha asoa atu nei tai ama whau lafa. Alo. Ia wa o le sia hoi mea o kauponga. Ia ua ia malo upi. Laulo mga kuhoi le. You know, o lea lawai, o lafi lea o malo. O lafi lea o malo e mingi. I whaingoa nga whai unga i lea hoi back to 2021. Nga ke le fo le whale kong kulai mai e. Ke le fo le whale kong kulai mai e. No accountability i le hao ka ko malo. I le hao ka ko malo, o kula. E ka tau pechawa inga i e. E ka kau ma whai se whai unga i. Awa e le whape ku whau ai whapea. E ke leo le whale kongu le o lo iai to le pong o le kulanga o le whai unga whai e rao le malo. E mo ia e le ngakai. Ai ke lea le a po i le rai mai le whale kongu ngau whailanga whai. A mea ia. Sa ka wanga whai alanga whai unga. Follow ai pela i o le a po i le whai unga. Inga ia kaungu o ia le apo le kaungu o mengi se kulanga ka kaunga i o le pala lawe ia le se menga nga fai mai e ka kau ho
o kilo ye au kilo ye lo fio ko le ko ni ke e fisilingia pe po kalame po le ane nga vi eseila le malelenga le malo. O leo ke masalo salo lava ia fia me mal masiofo. Ia whakase foi mo whamsing city. Kanga kangai. Langa o le malelenga tatanoa. E re koe avesea. O mai lon malelenga that's it, mo uma. Nā me wakupu. Whaakali mo le kungu o le malelenga wa sau pa loka e kukusa. Lua ongo. Inga o ka ofi la whamsingo sili le ia le whaonga inga o le whingale o le ngufua, whingale ali male manu. O i la, le ngai loa i, e e di kanga ka ofi le male nenga rea. E ka nanga wa whainga rea kungu, ia ke a ua ia. E ka kauanga loka ka ngaka, na ia whaia mea ngai. O ke le mano lon ka upu lea, se ma e ar whinga pā loka, o ke a ngai la vai so e la vai ka ngaka. Nga ia whaia le meleanga ia sa mua man whaavai. Ia, lea kilo e, o whengi mea mo o mga whaile mare le ngai fo i kua, ai koe saule al mano koe e vese. O whengi me whapenga, ngā maua le whakarawa me le roa whaia ngā renga, saule al mano wha me ngā ke roa whaia ngā renga, au ai nanga vese an mare lenga. O le pawa ai. Lea na wako wa aini mele wa kupungi hei. Wa le mankaunga ma le lao al mano, o le wa aini mele wa kupungi, wa ngā fia mele o ako. Vai na ata noa i mea ka kaungkako kana ngoa ai, ia malama le atunu. Ia a lea wa whailoa i le mamano le atunu. Wai loa fo i le whai mei ia le tala te spa ia o kere no po whelai kua. O mea i te whaia whaarilo lilo, ai o te whailoa ia te o i le mūkingingi o le la. Fia ma fia afe o fofonga o le atunu, u lea wa sila i mea pepelo ia o whaari mūkingingi o le la, kongo le maoka palmengi. Ia mea ia maua. Lea lava e solo lelei, lava lea fio ngal tai sili malana vaenga, ia leo kakova vaia. Wo maisi ngofo a kui kua isi, a ngofo maisi ma ofu uli o ile si ku, wale inka kaka. Mea la lea na fai mea ia tala le tusi, o te fai loa mea lea nga ile mu kingi o la. O le si po kalamina whanonga e tanua, fai mai, wawe ese umale pao al fonga whikalai. Achale, mai mo le valea. O hai ngā vese le pau al whanga whakarai, e ne aia ma se mea i ko kongo le whaavai. Ne ane uka koe, sa iai la audi ko kongo o le palimengi, sa iai la audi kongo le, sa sui whanga whakarai. Ma kua le ilo, ana wha mai le whionga ke keisiri, e le ilo skama si mea, kua le mana malamba. Mena ngei, e ka kau fo i anga lava lea, o mai e whanongo longo i le whionga ke keisiri a tokta tule e pa ngā mangui a le kungu. E o mai whanau longo le lei e mau ai le mea o ngā, le lei mo oe, le lei mo lo wainga, le lei mo lo whangau. E nā ko whanau longo ngei vale, o nā ko vālea ia. Ke mi ngei, kaunga koe liu ko wha, o ko ia ko ki fia kama a mai ato le fua, ma ko fia mamlama mai, si ko ki vālea, ko ki le dose pau, anga ko le dose pau e le mōria la auri, anga ko dose pau e le roa kupe fasa. Ao lako pau i mōria i la auri. Nena nga ko waka mamai. Ele moria la au. Anga ko waka mamai. Ele ku dia fie me la au. Ona ko pau foi eu fai pui e sen. Anga ko waka mamai. Fa pengei wo leva mangia sa mo. Ar ko fia kama ia ko kide do se pau ai valea. O lo wa mama tina ma to se o la ua ko aka ngaka ngai. E fa fen ko fi nga mai le no para lu le ko ngu. O fa mai wo mai o la udi. O me fi nga o la udi nga o pepelo. Ki o fo ia ko le mana manama le wha mana manama inga. Inga ko wo sia, unga ko ke le do se pau. Ai ko ke uri ba, ko ke le do se pau. Alo whaftai ia whangalilo, Samuelu, ala popo tuavao, matafeo. Ia lewa ka umaile kusi lea na o tautala tua ia nei, o le luka i sifuru ma le lua. Fai upo e lua mal tonu, luka su ma lua fai upo e lua mal tonu. Ia wha longo mai, ia lango le whasa. O la ia whai kau le luka ngā sifuru ma le lua fai upo e lua mal koru. O le mea nā leo whai e le atua, whai ngā mālo lea. Le anga mālo sili lato le anga le fionga tai sili, matua ina pepero le fionga tai sili. Ai la wa fionga le ata noa te sa. Ia matuia lea peise si me toi fia sau noa iai. Ia matato tau mawai ai. Ai oane ngano ki mai lau le ki o le lau telefoni le aso atai au.
tātou te toi mafuta i fo. Ia, le pa ia ai no mo de nei foi pa tatu fa so ai le nei tai au fa tai voi lo fionga to le fo ia me se foi le mantele le tatu tunu ia o lo fa fonga mai i le tatu por kalane le nei tai au pa maloma fa tai ia i le lang mai le nei fo i tai au tatu felo ia i le aso tai au pe on sa no ai mu tatu ko e tala no ai fo i fa popo atili mo le aso atai au ai man wi lava fo fuanga uma le tato tunu i New Zealand au se talia ma so se tafo le nei le loran ia man wi lava fo fuanga le tato tunu man wi nei aso to le forma ai nu pa so i fo ia So i fo ia ata noa fa pena fo ia te oe manuia lo waso. ai lava Telefon, e se me toi fia sau no ia lea la. Fa mai La wa fionga al matapi mal manai. fa mai fa tangi a lauto. O le foi ko pe pa wa fa le o se fa ta. E so ia a pe ko e pe la ko pa. Karka ko fa manga ko aku ia no fa de tudu ki mai pa E o le sa o ia fa tangi tau tolo. Fa foi fa watu pe ma fa sala la watu pe le pepelo nga fa be ngai foi le fa kau ia fi fo wifi la le ko pe o fia o ia longo wi ko po fe be wa ave ye ngai milio nga fa sini eno o la ia fi a wa ni me fa o la ia se ando fa ia me swa we u ko mo afi le tu fa man mone a wa le se kupe ia ka longo me kai sile fa se wa le so e kupe fa o la ka ko afi ana wa ia fina ngale fa mai as ka mo olo lo wa ia yo ya fi ia ma ka uri foi telefone na sa no ia re hero tato pokala me leo nga kusa fa o punga ma fa me na ya o le kala o le fa mai ya e fa fi fo ia asa ka fa uma mai fa tu ai lo ai na wati tilo ia ba ni siki o fi fo nga ia se ka nga fa uma kwa e fa ka ko fi fo pa me le mi se ni so wa ya no ya ma ya wale dei la fa ma vai fuia ui la waru ke fenga renga fa tai nu ya alo ya so i fo ia ata no te sa ya so i fo ia nu so i fo ia ma so i fo ma ia na mo fionga le au pepe Howard Suoka ia ai mo le mato autustusi lungo apio folinga ia mo le tu lava fa malo mal fa tai mes fo i lungo tato YouTube le ma futa mai nei tu la tai au fa madia le atua nei aso mo na faiva matiute ta fa pe fo ila to o lo fa fonga mai tono fa fai ngaduenga ia mawal malosi mai le atua nisi fo e fa ta pena mo ngaduenga le awa uli marsifi po ia fa madia le atua ia te o tau pui o tau mai fai ngata ngaduenga nisi le ave pase le ave loni le ave upa taxi ia me se fo i le mamalo le atunu ma fe malanga i lungo le ala tele fe mo tai fa na ia o nga e me se fo yo ngaduenga ia tautai le atu o to sai manui ai ma fa mai mala ma po nga mai se lava fa la vela be tupu fa fo se i lungo le ala manui le atu le passe le APP ami he i la fita lenga nga fo pula sa wa tele mos ia manui ngaduenga le yaso tapua inga i maota malawa au na le atua mfaltua e meise o tupu mai o Samoa le au sina sio tata watunu i nei tamama tina matua manuia lava ne yaso tata o whelua i tae au whaaso i fuaia mai le maota Samoa vi ingo le atua sini au setalia. Oh my, so my.